78, patungo Manongpetek, kanita, poster bag 1219. Sige na, magpasakay ka na, 1219. Numero sa 318, konduktor sa ikaw, sige na, atras na.